USasco utyumpe isikolo samabanga aphansi saseGqeberha iDeforce Malan njengesinye sezikolo eziza kuxhamla kwiphulo lakhe lokuphucula iindawo eziliwaka zokudlala abantwana kwilizwe jikelele. Ukutyunjwa kweDeforce Malan kuza emva kokuba abantwana besi sikolo beqokelele iiplastiki ezininzi zezonke ukuze baxhamle kweli nyathelo likaSasco. Inqununu yesi sikolo, uEdwin Smith, uchulumancile leli nyathelo. It is where the school can be helped in terms of reaching their objectives, especially where it is to do with the children and the safety of our children. At the primary level, we are looking at our grade R playground. You know, it will teach them that there's the safe space for them to play. Within our community, our children often don't have spaces to play, so they play in the street, and often the type of playing they do, it is not conducive to social, the cohesiveness of their social interaction. So these safety plays in terms of the grade R playground area will teach them that you can have fun, but you can have fun in a structured way and in a responsible way, where they can just be children. Omele icandelo lezoshishino kwaSasco apha eGqeberha uNomvuzo Dolly Madakana uthi uSasco uzoqhubekeka nokuphuhlisa iMpuma Kapa. uSasco is giving back to the schools ngoba iEastern Cape kuba ibakery yethu stationed apha eEastern Cape. Inikezela inkonzo apha eEastern Cape, which is Eastern Cape yona qala iclassify as a disadvantaged province. Hence ke ngoku sibone into yokubana masibuyisele back lento sifumanayo from community ezahluka-hlukeneyo zalapha eEastern Cape. Local teams zaselokishini, I can mention ezasezwide, kwi-primary schools zasezwide, eziye zathi zaqokelela iplastic. Into abayenzayo abantwana baqokelela iplastic, which is also sincedisana no-cleaner ihlabathi, because uyawuqaphela into yokubana ihlabathi umuntu uyathi akwazi uthatha into ayilahle. So sifundisa abantwana kwangoku kusekutsho into yokubana mabafunde ukuyichola into bayifake emgqomeni. That's where Sasco comes in. uMadakana ukwathe uSasco uyazixhasa iitumente zemidlalo yaye abakhethi phela emasini xa betyumba iitumente abaza kuzixhasa. Ezinye izinto ezincedisana nazo nezikolo xa izikolo ziye zibe nee-events during i-weekend like i-soccer tournaments, i-rugby tournaments, that's where uSasco comes in adlale indima yokuxhasa ezo events zezikolo. iDeforce Malan ithiwe jize nguSasco ngama-10,000 eerandi neza kuthi asetyenziswe ukuhlaziyeni ibala lemidlalo kwesi sikolo. Kulindeleke umsebenzi wokuhlaziywa kweli bala uqale ngenyanga yeThupha. Kwiindaba zeMPK TV, ndinguLinge Gcwabe eGqeberha.